Batang berita ngereja pengawa ke ulih ditangkup diri. CEIO nyaup nyungkak pengandal rayat pegai perintah. Sarawak nerima anugerah khas integriti. 1500 ngulu pengerami selamat beserimbai ari pengada Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Bala pemesai orang kereja perintah, tuai raban bansa enggau rayat Sarawak empu dipinta ngambika nemu pengulih diri sebedau deka ngereja nama-nama pengawa. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, sida patut nemu bagi pengawa ke ulih ditangkup ngambika penanggul bukai enda nyadi nyema sida enda ulih ngereja pengawa nya ti tau ngeruga reti integriti. Sebab itulah kalau kita hendak mempunyai integriti yang tinggi, kita hendaklah melihat diri kita dan kita jalankan tugas mengikut baju kita sendiri. Ini sangat penting kerana kita tahu satu-satu cabaran kita ialah nafsu. Orang Sarawak kata nafsu nafsi. Kalau kita tidak dapat mengawalkan nafsu, maka kita akan ditelan oleh cabaran-cabaran tersebut. Iya bejaku bunyi nya maya Majlis Amanat Perdana 2024, MAPI 2024, di Kuching hari Empat tu tadi. Bekaul integriti, Datuk Patinggi Abang Zahri madah ulah nya patut bepun ari diri empu lalu ngasika ajar jalai pengarap diri nyadika malin maya ngereja pengawa. Dengan nilai integriti ini, kita yakin dan percaya mereka dapat menjaga amanah dan tanggungjawab dengan sebaik mungkin. Tidak kira apa peranan yang akan mereka sandang di masa hadapan. Kejayaan Sarawak di masa hadapan tidak hanya bergantung kepada pembangunan fizikal, tetapi juga kepada pembangunan nilai integriti dan akhlak generasi mudanya. Maya nya mega Premier Sarawak madah Pegawai Berintegriti Bertauliah, CEIO, ke udah dichiri deka nyaup negeri tu nyungkak pengarap rayat ngagai pegai Perintah Sarawak. Ku iya, tanggungpengawa CEIO beguna dikena nentuka servis diberi ngagai rayat ukai semina semampai manah tang ngemeratka pengelurus sereta ngemeran integriti. Apabila perkhidmatan disampaikan dan dengan cara ini, kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan kerajaan akan semakin kukuh dan keyakinan pelabur untuk terus menyumbang kepada ekonomi Sarawak juga akan bertambah. Ku iya, Sarawak diatu udah bisi 211 CEIO ba macham bengkah agensi perintah lalu nyadi nengeri pemadu mayuh CEIO enti dibanding enggau negeri bukai. Seramai 211 pegawai integriti bertauliah CEIO yang telah ditempatkan di pelbagai kementerian seramai 25 pegawai, 64 pegawai di jabatan, 55 pegawai di badan-badan berkanun, 28 pegawai di pihak berkuasa tempatan, 27 pegawai di pejabat residen negeri dan 12 pegawai di agensi-agensi yang lain. Beduduk ari pekara nya, iya ngelalau bala pegawai CEIO ulih bejalaika pengawa sida enggau manah kelimpah ngemunaska penyalah makai suap. Bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Ahmad Awang Tengah Ali Hasan, Menteri-Menteri Sarawak, Tuai Sekretari Perintah Menua Tan Sri Datuk Seri Shamsul Azri Abu Bakar, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala pemesai ke bukai. Dulu ari nya, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar madahka anugerah khas integriti ke diberi ngagai Sarawak nyadika basa ngagai negeri tu ti ngemeranka ulah, Integriti atur pengawa ke manah sereta ngemeranka ulah nyeliah penyalah makai suap. Anugerah nya disuaka Tuai Sekretari Menua Tan Sri Dato Sri Samsul Azri Abu Bakar ngagai iya beserimbai pengawa sehari nya. Ba jaku iya, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar madah basa nya mega kelai basa ngagai Sarawak ngemeratka ulah integriti ba atur pengawa megai negeri tu. Sempena MAPI 2024 ini juga kita akan menyaksikan Kerajaan Sarawak akan menerima anugerah khas integriti sebagai tanda pengiktirafan atas kesungguhan dan komitmen dalam usaha membudayakan integriti secara kolektif dan berterusan yang melibatkan sektor awam, kepimpinan masyarakat dan juga komuniti. Kelimpah ari nya, enam iti agensi ti ngaduka projek Anti-Bribery Management System, ABMS, mega nerima setipikit nya. Agensi tu iya nya Opis Premier Sarawak, Opis Pengarap Islam Sarawak, Opis Kampung Sarawak, Opis Pemansang Koridor Wilayah, Rekoda, Perbadanan Perhutanan Sarawak, SFC, enggau Opis Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak. Bekaul tanggungpengawa Unit Integriti enggau Ombudsman Sarawak, Union, negapka integriti, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar madah pengawa nya ukai semina dikemeratka ba orang kereja perintah aja tang bela nyengkaum bala tuai di menua. 1500 iku udah datai ngulu pengerami Selamat Beserimbai Hari Pengada Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang ke 78 ke diatur di Masjid Jamek Negeri Sarawak kena Hari Empat. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi bela ngulu pengawa nya datai dia pukul 6.25 lemai. Pemesai ke bukai ti sama bisi datai iya nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Tuai Sekretari Menua Tan Sri Datuk Seri Samsul Azri Abu Bakar, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah, Presiden Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha enggau Mufti Sarawak Datuk Mohamad Kipli Yasin. Pengawa ngaga laluh pemakai nyadi barang berega baka pemakai jelu tupi enggau baja deka nyadi pun penatai pemisi baru. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah Fly Technology Agriculture Sendirian Berhad, FTA, kompeni ari menua tu empu mujur ngaga ubah nya nengah gerempung ukai dikuasa perintah, NGO, digela Warming Up. Ku iya, pemujur tu mega seriris enggau tuju pemansang meruan SDG 12 bekaul pengawa ngatur teda tauka laluh pemakai. Instead of building landfill, we turn into fertilizer, we turn into protein, we turn into oil. And I mean, I still I didn't have a chance to find out what's the oil for lah. But surely there are some value in it mah. And we want to be economic prosperous. Economic prosperous means what? It means that our waste are making value out of it. Additional value instead of just throw it away. We turn into energy, we turn into fertilizers, a part of the circular economy to make more money. Iya bejaku munyi nya ba pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati, MOU, Fly Technology Agriculture Sendirian Berhad enggau tujuh bakih strategik di Tegas Digital Village, Kuching, Hari Empat tu tadi. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua madahka MOU nya mandangka ubah inovasyen ba pengawa betanam betupi, ngatur teda barang dibuai enggau nyaga rampa menua. Ku iya, tu deka nentuka pengelantang pengidup rebak dudi hari ti lebih agi beresi sereta bepengerai. Maya nya, Datuk Amar Doktor Sim dipebasa ngemataka pengawa nyain MOU tujuh bakih strategik Warming Up iya nya Mas Ranti Plantation Sendirian Berhad, Siang Heng Sarawak Sendirian Berhad, Hotel Hilton Kuching, Biolob Sendirian Berhad, Fort Meta PLT, Harbin Venture Cultural Development Co. Limited, China, enggau Monster Biotech, Taiwan. Keterubah iya Sarawak dipilih nyadi tuai rumah alai ngatur Pekit Tanda Naga enggau Singa Antarabangsa Tebuka Sarawak 2024. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pekit nya deka diatur kena 26 ngagai 27 Oktober tu ba Stadium Perpaduan di Kuching. Ku iya, pekit pemadu besai di Malaysia nya ila deka dibagi ngagai empat kategori. Whatever events that come up of this nature which will involve the local lion dance troupe, whether they are from Kuching or other parts of Sarawak, and the participation from the other states in Malaysia that will be sending their troupe or their contingent to participate in these four different categories of dances, lion or dragon dance, as well as I was made to inform that there will be participation from foreign countries also, such as Indonesia, Singapore, Brunei and Vietnam. And probably there will be more that will be participating. Yeah. Iya madahka pekara nya ba aum media di Kuching hari 3 tu tadi. Maya nya mega Datuk Seri Abdul Karim madah taja tanda naga enggau singa nya main asal bansa Cina tang nya mega nyadika kelai penyerakup di Sarawak. Ku iya, maya hari tu bansa bukai di Sarawak lebih agi baka Iban, Melayu, Bidayuh, Melanau tauka Orang Ulu bela bisi enggau main tanda singa nya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku, Donny Lang. Sebedau ngujungka berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke pengujung Buletin Ukas tu, kitai meda Majlis Amanat Perdana 2024, MAPI 2024 ke diatur di Kuching hari 4 tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRakyat.